Jauh juga ya, Bang Obek. Muter-muter. Pusing. Iya, namanya juga pengantar paket. Kerjanya loncat-loncat. Kadang barang dari utara minta dianterin ke barat. Dari barat minta dianterin ke selatan. Begitu dah. Iya. Pelan-pelan, Pik. Pelan-pelan apanya, Pak Haji? Iya, kalau loncat pelan-pelan. Entar lu jatuh nyungsep lagi. Iya. Lo jalan standar masih begitu aja. Lupa. Hati-hati nih, bro. Kang Abur udah pulang. Ya udah, kalau gue udah sampai sini namanya udah pulang ada, bro. Ya, gue cuma nanya, nggak usah dibahas. Ayo jalan. Mau kemana? Makan. Yuk. Bur! Cang hijau! Prak. Cendol manis dingin. Bur! Cang hijau! Prak. Cendol manis dingin. Gua demen banget kalau ngeliatin lo pada nawarin dagangan. Sama, Pik. Gue juga demen kalau lihat lo jajan. Ya udah kalau gitu ketoprak dua dah. Siap, Bang. Bubur kagak. Perut gua kagak cukup, Det. Ya. Aduh. Pelan-pelan. Ya udah. Berarti aku langsung pulang aja ya. Kamu gak akan mampir dulu? Udah sore nih, lagian juga nggak enak sama emak. Iya sih. Yaudah deh, kamu hati-hati ya. Kamu juga hati-hati ya. Aku sih udah di rumah, kamu yang hati-hati. Emangnya kata siapa di rumah juga nggak bisa celaka? Dadah. Nah. Astagfirullahaladzim. Sakit. Aduh, awas pelan-pelan. Ini sakit-sakit, Daniel. Ayo. Aduh. Ah. Kan aku bilang juga apa, kamu tuh hati-hati. Iya, aku kan nggak tahu, nggak lihat. Bawa kan kali ya? Sakit. Pelan-pelannya Bang Ojak. Ya, makasih. Bang Obik. Terima kasih. Pik, lo jam segini udah pulang kerja. Ya gua mah kerja nunggu anteran. Kalau kagak ada anteran ya gua pulang. Bang Ojak. Hah. Ya. Anaknya Mbak Ratna sakit, bener? Iya. Kemarin saya nganterin ke dokter, kena tifus, mesti dirawat. Kalau anaknya dirawat, kasihan Mbak Ratna. Lo kenapa nggak bantuin jagain anaknya Mbak Ratna? Ngaco lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah pulang, Neng? Iya, Mak. Neng Larasnya mana? Desi nggak bareng Laras, Mak. Mak, Desi kan pulangnya sama Aham-Aham, Mak. Apaan tuh aham-aham? Ya Aham-Aham, Mak. Lo, Iya Bang Ojak. jangan sampai dah lo ngalamin kejadian kayak kemarin. Iya Bang Ojak. Gara-gara mules, uang saya di gerobak hilang. Ya bro, untung duit lu kagak ditaruh gerobak semua. Coba kalau lu taruh, bisa habis modal dagang lu. Jangan lo seselin, Bro. Maksudnya apa, Dep? Iya, maksud gua. Jadikan ini suatu pelajaran. Jangan terulang lagi. Iya, Dep. Ini udah saya jadikan pelajaran buat saya. Gak tahu kalau si Kasman. Kok gua? Gua mah nggak pernah taruh duit di gerobak. Emang lo kagak punya duit aja kali, Man? Sampai. Makasih, Neng. Kang. Iya, sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang? Ya, Mak. Lagi apa, Mak? Kagak. Kebeneran lihat Kang Tisna jadi inget. Ingat apa, Mak? Inget, mau minta tolong anterin kue. Kalau itu, Mama, beres. Cakep. Sama-sama. Ya, Bang Ojak. Minum, Bang Ojak. Ya. Ya. Jak, lo kapan nengokin sama ke barat, nak? Makasih. Gua nanya doang. Tahu kapan? Kayaknya lo emang harus deh nengokin anaknya Baratna. Lu ngomporin gua mulu kakak bro. Kagak, gua kan cuma pengen lo jadi pemain ganda, kagak single mulu. Mainan takis mulu. Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam. Iya. Tumben sepi. Iya, enak aja sepi. Habis gue suruh sirin. Diusir? Siapa, Pak Haji? Itu anak-anak ayam. Bisa aja, Pak Haji. Iya. Lu mau teh manis? Oh, tahu aja, Pak Haji. Yan, gue tahu yang lu demen. Boleh. Iya. Bentar ya. Coy, kamu pengen banget kaya, coy. Maksudnya? Itu jualan pasir sama batu. Diecer boleh nggak? Ojek, Bang. Baru aja nyampe, mau istirahat dulu ah. Istirahat ntar aja dulu, Bang. Anterin saya dulu. Udah Jon, anterin dulu ah. Ini gara-gara kamu, coy. Nggak mau nganterin penumpang cowok, maunya cewek doang. Lu kalau kagak mau capek, lu tidur di kontrakan. Coy, kalau aku tidur siapa yang bayar kosan aku? Makanya jangan bawel, narik. Pasir. Pak Sofyan udah di sini aja. Iya, Bang Ojak. Tenggorokan saya udah kering. Kakak bro, gua kagak ikut ngopi deh. Kalau sore suka rame sewa. Ya udah, gue sih terserah lo aja. Ayo, Pak Sofyan. Iya, mari. Pak Haji. Iya. Pak Haji udah dong bengongnya. Ntar kopi saya nggak jadi-jadi lagi. Iya. Gue jadi lupa dah. Bentar ya. Iya. Sendirian aja, Mbak. Iya, teman saya lagi narik. Anterin saya, Mbak. Kemana? Ya ke rumah. Iya, tapi rumahnya di mana? Iya, saya belum nyebutin alamatnya ya. Ya belum. Ini kopi lu, Pik. Makasih, Pak Haji. Iya. Bapak Pik, kalau nganter paket itu gimana sih? Per wilayah atau keseluruhan gitu? Kalau saya sih biasanya tergantung alamat, Pak Sofyan. Jadi apa yang nggak bisa dianterin sama motor, biasanya saya ngambil. Nah, itu biasanya daerahnya Jabodetabek. Wah, jauh juga ya Bang Opik? Muter-muter. Pusing. Iya, namanya juga pengantar paket. Kerjanya loncat-loncat. Kadang barang dari utara, minta dianterin ke barat. Dari barat, minta dianterin ke selatan. Begitu dah. Iya. Pelan-pelan, Pik. Pelan-pelan apanya, Pak Haji? Iya. Kalau loncat pelan-pelan. Entar lu jatuh, nyungsep lagi. Iya. Gara-gara motor aku mogok kehabisan bensin. Dia jalan kaki, cuy. Itu tandanya lu butuh istirahat. Jangan ngeledek dong kamu, cuy. Gua nggak ngeledek. Tadi kan lu bilang lu capek, lu butuh istirahat. Bobo, Gi. Tukang pasir. Bang Opik, berarti kalau hari libur bisa jalan-jalan naik mobil dong? Jangankan hari libur. Hari biasa juga saya muter-muter Jakarta naik mobil. Oh iya ya. Kadang juga. Iya. Pik, lu nyari apaan sih? Kunci mobil hilang. Nggak lihat ya? Kagak. Bos Udin punya masalah. Kenapa lo bilang gitu. Sapri melihat dari tadi bos melamun terus. Pasti ada yang sedang dipikirkan ya bos.